vamos a comer por 24 horas la comida más picante del mundo. Vamos a hacer desayuno, almuerzo, merienda y cena. Bienvenidos familia a un nuevo video. Estamos acá con los fachas con cara de dormidos. Vamos a arrancar el día con los famosos chilaquiles con salsa verde. ¿El famoso qué? Chilaquiles. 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 Con los famosos chilaquiles de pollo con salsa verde. Me dijeron que salsa verde era lo que más picaba para el desayuno. Así que bueno familia, en este video vamos a sufrir mucho. No estamos acostumbrados a comer picante nosotros. Así que les pido por favor que dejen su like. Vamos, ¿cuánto dejamos meta de likes? 120.000. Ahí está, 120.000 meta de likes y que todos vayan a suscribirse que ayudan un montón. Bueno amigos, vamos a arrancar el día con el desayuno. Bueno, vamos a dividir en 3 platitos. Buen día, facha, qué cara de dormido que tiene usted. Bueno, este es uno de los platos preferidos de México de Fede, los chilaquiles. No. Chilaquiles, dice. Chilaquiles. Fede no soporta el picante, me da risa eso. Bueno, vamos. Tampoco es mucho sabor, perdón que lo diga. Poquito para apagarse. Ey, ojo, a mí me gusta, en serio. Y Payani. Vale, todavía queda un poquito más. Bueno amigos, ahí para arrancar estamos bien. ¿Le ponemos salsita ya para arrancar o no? ¿No? No, bueno, no. Fede. Buen día, bebé. Vamos a probarlo los dos a la vez. Va. Amigos, muy rico. Quiero decir algo, yo como bastante salsa picante y mucha pimienta. Entonces a mí la verdad me picó, pero lo justo y necesario. O sea, me gustó en serio. Dale, bebé. Vos podés, dale. No estás comiendo, no. Nunca comí chilaquiles en mi vida, esta es la primera vez. Muy bien. En el video de Yanni. En 5 años va a ser la primera vez que lo va a probar. Va, 3, 2, 1. Dale, vos podés. Dale, bebé. Dale, va, de una. 3, 2, es rico, te juro, boludo. Te juro que es rico. No. Es un exagerado. Sos un exagerado, boludo. No. ¿Pero qué te asco? ¿El picante o la textura? No. Es así, yo tengo un problema con la comida. Espero que lo sepan, no es porque no me gusta la comida mexicana. Yo como nunca lo probé, ya mi cabeza da por hecho de que no me va a gustar. Y la textura no me gusta, el sabor está bueno. Fede es muy chiquito y come nada más milanesas, fideo, lasaña, pizza, pero nada más de queso. Facha, ¿dónde vas? Facha, vení para acá. Dale. Oh, pero le pusiste una cebolla grandísima, mirá. Amigo, está muy rico, en serio te digo. No está picante, Facha. Bueno, a vos te va a picar un poquito, pero... Ahí va. Está bueno, ¿viste? Me empezó a picar. Ah, ya empezó a picar. Es la salsa verde esa, me parece. Si ya arrancó igual así con el desayuno, vamos a terminar mal. La cara de dormido que tenemos, amigos. Nah, chiquito. Miren lo que tenemos para el almuerzo. Tenemos botanas y ya viene el pedido en camino para el almuerzo. Pedí unas enchiladas rojas. Bueno amigos, la próxima comida es el almuerzo. Tenemos unas enchiladas con salsa roja. Esto la verdad huele un poco mejor que el desayuno, pero hay que probarlo. Me parece que es más picante la salsa roja. No quiero, papi. Sí, tenés que comer. Tenés que comer porque estás chiquito y tenés que crecer. A este le vamos a mandar papitas. Huelen bien, mirá. Probate una. A ver. ¿Qué huele? ¿Te gustan? Sí, está rica. ¿Pican? Pican. Ahora picó más. Bueno. Yo quiero enchiladas nada más. Ese estaba picante en serio, Bueno, vamos. Ahora, una pregunta, ¿las enchiladas son lo mismo que las chilaquiles? No, las enchiladas es distinto. Como que fueran, nosotros le diríamos en Argentina unos canelones con salsa roja. No, de adentro, ¿qué tienen? Pollo. Ah, está rico entonces. Sí, obvio, amigo. Esto sí me gusta, la verdad. A ver. ¿Qué? No pica mucho Probá. Mi primera vez comiendo enchiladas. Me gusta que Fe está probando toda la comida mexicana por primera vez en mi video después de 5 años. Más. No, ¿qué más? Un poquito más. Ahí está bien, dale. Va. Bueno, Pacha. primera vez comiendo enchiladas desde que llegué a México hace años. A ver. Muy buenas. ¿Viste? No pica mucho. Del 1 al 10 para mí pica un 3. Para mí también es primera vez. Primera vez de muchas cosas, vos. Está bueno. Pará, facha, te lo voy a comer todo, pará. Para nuestros amigos mexicanos que nos están viendo, en Argentina, en Uruguay, serían canelones con salsa. Pero acá la salsa tiene picante, así que... Está picante. Está picante, ¿viste? Te empieza a picar a partir del segundo. Bueno, amigos, almuerzo muy rico, la verdad. Está aprobado. Bueno, amigos, y ahora sí llegó la merienda y la cena. Esto lo que compré pica muchísimo y el parce está contento. Al parce ya le duele la panza del desayuno y del almuerzo. ¿Cómo estás, amigo? Mal.
Ah, no quiero eso. Sí, vas a tener que comer sí o sí, Hay cosas que se ven bastante bien, pero mira, Pero yo no me lo voy a comer todo. sí, que tenés que comer. No, todo no. ¿Dónde está Federico que se está haciendo el que no? Chiquito. No, se está escondiendo, chiquito. Chiquito, venía a comer picante. Venía a comer picante, chiquito. No, abajo de la mesa. No vamos a jugar al ping-pong ahora, ¿Querés jugar al ping-pong? Mirá, dice que sí. Pero te juego a 3. Te juego un partido a 3 puntos. El que gana, no, el que pierde tiene que comer algo picante de la bolsa. ¿Ok? ¿Sí? Listo, dale. Bueno, amigos, partido rápido a 3. Vamos a hacer por el saque 3 puntos. Y el que pierde come algo picante de la bolsa. Dale. ¿Quién soy? El Dibu. ¿Quién sos? Un campeón del mundo. ¿Qué? ¡Oh! 1-0. No, mi Marco. 1-0 Fede, dale. ¡Oh! 1-1. ¡Ah! Amigos, vamos 2-1. Si hago el punto gano y Fede tiene que elegir algo picante de la bolsa. ¡Va! Vean cómo hace trampa, vean cómo hace trampa. De un punto más. Va. ¡No! ¡Se iba! ¡No! Te gané, si te di un punto de más. Te di un punto de más. Tenés que. No, chiquito, vení. Tenés que elegir algo picante de la bolsa. Me hizo trampa porque hay un punto que no se vio porque firmó mal el parcel. Bueno, amigos, ahí tenemos la meriendita. Tenemos unas botanas, salsa y dulces enchilados. Que a Fede le encantan eso. Así que, parce, vení. Al chiquito va a comer algo enchiladito. ¿Qué querés? Puedo elegir lo que yo quiera, dijiste, ¿no? Mirá, te voy a decir algo. Si elegís una de las botanas, te tenés que poner salsa. Sí, la tiro. Sí o sí. Sí. Takis. Sí, con un poquito de salsa. La salsa Valentina, que acá es la más normal, pero elegimos la picante, la etiqueta negra. Amigos de México me dijeron que es muy picante, así que le va a tener que poner. Acá a todos se le pone salsa, así que le vas a tener que poner salsita. ¿Estás seguro que estoy seguro que un 80% de los mexicanos viendo este video están diciendo eso no pica nada? Mis amigos mexicanos, quiero que dejen ahí en los comentarios, lo voy a leer. Si esto les enchilaría, tienen que poner Ian sí me enchila. Y si no les enchilaría esto, Ian no me enchila. Así que lo voy a leer ahí a todos. Y que me digan productos que piquen más para la próxima, para la parte 2. Bueno, facha, con salsita, dale, Ah, pero muy picante, dice. El parce quiere probar uno, dice. Oh, la chimba. ¿Te cayeron mal los chilaquíes de la mañana, parce? Uy, horrible. Bueno, dale, bebé. Va, taqui, fuego. Ya el taqui de por sí me pica, ¿podés creer? No, pero esos pican en serio los fuegos. Y Yo me hago como yo quiera, no me digas nada. sí, y con No me salsita. toques vos, colombiano. Pará, uruguayo. Un uruguayo peleándose con un colombiano, comiendo comida mexicana. Y un argentino grabando y observando la situación. Muy random. Bueno, va, facha. Nah. qué mentira. No, todo comelo, y tragá. No, lo sufre en serio, Fede. Dale, los argentinos, los uruguayos y los colombianos nos van a entender. Ay, qué Pase, vamos. Bueno, yo no perdí el ping-pong, oiga. No solamente que no aguanto el picante, sino que no me gusta el sabor del chile. Del 1 al 10, ¿cuánto picó? No, picó un 5. Parce, te quiero decir algo. Esto, amigo, es parte de la merienda, así que vamos a tener que comer algo nosotros también. ¿Tú también? Sí. Está picando mucho más ahora. Ah, del 5 no, un 7 ahora. La salsa está muy picante. ¿Quiere leche? Me pide leche. Basta, chiquito, basta. ¡Estoy bailando! No, ¿por qué? No, pará, agresivo. Te vas al rincón, malo. Al rincón y te quedas ahí. Bueno, amigos, vamos a probar algo para merendar con Parce. Y se viene la cena, que tengo algo especial que lo voy a preparar yo, lo voy a cocinar y lo voy a hacer muy bueno. Les va a encantar la cena. Va a ser lo último del día. O sea, eso no es picante la cena, ¿no? Todo es picante, son 24 horas comiendo picante. Ya me la pasé Todo. todo el día en el baño. Sí, literal. ¿Con qué vas, Parce? Yo voy con él, quiero probar, nunca he probado esto. Yo voy con esto, la gente de Argentina le va a gustar. Son unos chetos, pero mega picantes. O sea, son los Flaming Hot. Son los más picantes que hay. No huele mal eso. Hola.
Dale, no huele mal, en serio. Bueno, vamos, mirá. 2 y le vamos a poner salsita. Le puse poquito. Nah, le puse bastante. Bueno, más. Rápido. Vamos a probar este, A ver. cómo sale. Amigos, me pica, pero yo creo que me pica porque ya estamos comiendo picante durante todo el día. Pero quiero decir algo, de sabor muy rico, le doy un 9. Dale, parce, va. Pum, toda. ¿No? México, un colombiano criticando sus dulces. Sí, no le dejen entrar más al país. Voy a probar una sola. No me llama la atención, la verdad. Esto es una gomita, pero enchilada. Tiene picante. Me pide leche. Con salsa. Oh, listo, listo, basta, hijo de puta, basta. Amigos, nos vemos en el baño en unos 10 minutos. ¿Qué? Pará. ¿Qué? No me gustó nada el sabor. No me gustó. Amigos, nos vemos en un rato en la cena. Bueno amigos, estamos en la habitación del parce. ¿Por qué? Antes de ponerme a cocinar la cena, le vamos a hacer una broma a Fede. Compré sus gomitas preferidas, que son las ácidas. Estas son normales. Las vamos a sacar todas y le vamos a poner las enchiladas. Pero póngalas acá para no gustarme. Y vamos a poner las enchiladas acá. Bueno amigos, voy a hacer como que bajo comiendo y se las doy de recompensa. Síganme. Chiquito, te tengo una sorpresa. Como comiste picante todo el día, mirá las que te compré. Las ácidas. Bueno, que disfrutes. Bueno, vamos a dejarlo disfrutar en chiquito las gomitas. ¿Qué pasó? ¿Qué, boludo? La tuya. ¿Qué pasó? Mirá que tiene las tuyas. No, chiquito, te sacó la gomita. ¡Te sacó! ¡No! Bueno amigos, llegó el momento de la cena. Estuve informándome mucho para este video con los alimentos y quiero que la cena pique en serio. Tengo acá este ramen que me dijeron que era de los más picantes del mercado. Si prestan atención ahí, está aclarado ahí, dice picante. Ya encima que la mayoría trae mucho picante, este está aclarado que trae de por sí. Y no solo eso, le vamos a agregar salsa. Va a ser ramen y salsa picante. Más salsa picante. Sí. ¿Para qué si eso es salsa picante? ¿Y qué tiene? No, más salsa no. ¡Lo pareció pequeño! Bueno, amigos, vamos a arrancar a cocinar. Yani cocina. Bueno, amigos, ya está hirviendo el agua. Vamos a tirar la primer bolsa de ramen. ¿Para qué es eso? ¿Para comer? ¿Para comer qué? Fideitos. No entiendo para qué. Vine con las bolsas, los condimentos sabor a carne. Va a estar buena tu cena, Ian. No, vas a comer esto. Vas a comer picante. ¡Ah, basta! Vean esto. Creo que esto es lo que pica en serio, ¿eh? Y salsita. No. Un poquito, un poquito. Nos va a doler el culo aquí. Bueno amigos, llegó el momento. ¿Por qué estás con la ouija, Fede? Después te quejas que hay ruido, tenemos miedo a la noche. Bueno, chiquito, no te enojes, basta. Amigos, por favor, les pido que dejen un like y que se suscriban. Estuvimos todo el día comiendo picante. Hoy no va a doler mucho la panza a los tres, así que por favor dejen su like y suscríbanse que ayudan un montón. Bueno amigos, vamos a comer ramen, el más picante que había, y yo le eché salsa. Así que vamos a revolver. Es la primera vez que voy a... Es la primera vez que voy a comer ramen, así que vamos con un poquito de salsita. Bueno amigos, vamos probando ramen mexicano. 3, 2, El ramen es de Japón. 1, pero a mí me gusta el mexicano. ¡Va! Sabe con raza muy picante. Amigo. Me gustó, Ah, sos mexicano. Otra cucharada.
Del 1 al 10, ¿cuánto les picó? A mí un 8. Un 8. 9. Está picante, pero se disfruta. No, yo no disfruto ni chimba. ¡Ay, Dios! Bueno, familia, la verdad, a mí particularmente me encantó hacer este video. Así que si quieren la parte 2, ya saben, muchos likes y a mi suscribirse. Síganos en nuestros Instagram y vayan a nuestros canales, estamos subiendo videos y los queremos mucho, familia. Los amamos.